Aluu isiginnaartoq. Neriuppugut ilorrisimaarlutit isialluartutit. Pulaartussarput sammilluarusullugu SMS-inut tunngatillugu allatut iliulaasuugut. Aallartitsinnata paasitilaarusupparput SMS-ikkut 30.000 kronit avillugit eqqorneqarsinnaammata. Peqataarusukkuit 1717-imut Kina 1 allassavat. Aallakaatitassiallu affaata ingerlanerani makitaasimaguit sianerfigineqassuutit. Taassuma kingorna Kina 2-mut aamma taamatuffaarik. Eqqaamallugu Tusass konto immissagakku SMS-i ataaseq 12 kroneqarpoq, qulingiluariaq SMS-ersinnaavutit. Tamatigullu 2 kronit meeqqat inuusuttullu ataatsimut peqatigiiffiannut, tassa Børn og Unge Alliancemut ingerlaqqittassooq. Taamaasillutit aamma illit ajunngitsuliornermut peqataasuutit. Piffissanngorpoq aallartinnissatsinnut. Isiginnaarluarina. Ja, haluukkut. Qujanaraasiit unnummut nersualaarinnissamut isiginnaaqataarusukkassi. Inuit tamatta kinaagaluarutta, suminngaanneeraluarutta assigiimmik naleqarpugut. Unnummut angut Islandiminngaanneersoq ukiorpassuarni inuiaqatigiinni ikiortariaqartunut sunniuteqarluartoq Guðjón Thorsteinsson qujaffiginiarlugu maanga qaaqquarput. Unnummut allatut iliulaassuugut, tassa Guðjón kalaallisut paasilaartarpoq. Unnulli inuttaanut pissarsiaqarferuniassammat, toqqaannartumik KNR2-kkut Nuka Mølleri nutserissaaq. Taamaasillusi periarfissaqarpusi aallakaatitassiaq kalaallisut isiginnaassallugu. Yes. Guðjón tassa ulluinnarni angerlarsimaffeqanngitsut atuarfianni Kofoeds Skolemi pisortaavoq. Ullumikkullu ullut eqqarsiormata Kofoeds Skolep atuartui suleqatigalugit Guðjón tupaallatsikkiartorparput. Ja, massakkut tassa piareersalerpugut Guðjón tupaallatsikkiartornissaanut. Kanani Kofoeds Skolemi ulloqeqqartilerput, inuttaa ilisimasaqanngivippoq, assorsuaq qilanaarpugut. Ii, pissanganaq. Haluu, Guðjón. Suminngaanneersoq sulalunngiliuk? Aa, taamaannguatsiarpoq. Tassa aallakaatitassiami Kinamittaminngaanneerpugut. Tassani nersorinnittarpugut iliuuseqarsimasunut unnummullu illit nersorusuppatsigit. Arraa. Nalunngiliuk, inuiaqatigiit kalaallit sunniuteqarfigisimagitit, taamaammat aamma qujaniartorpassuaqarpoq. Taamaammat unnummut TV-mut qaaqquatsigut. Qilerneruseqassaanga. Qilerneruseqarusukkuit. Aggissavit, aap. Ukua inuit pinerullugit aggissaanga. Svendsen. Velkommen. Tikilluarit. Taava qanoq ippit, tupaallatsikkatsigit? Ajunngilanga. Nuannaaqaanga. Tulluusimaarlunga, nuannaarlunga tamaasa. Aamma aggerusukkagut nuannaarutigaarput Kuuju. Kalaallit Nunaanniissimagutit ukiut 50-ingajaat. Kisianni ukiut 40 maanna najugaqarsimagutit, taava inuppassuarnut sunniuteqarsimagutit ingammik immikkut isumagisariallit tamakkulu pillugit ilisaritikkusukkapatsigit qujasuttorpassuaqarmat taamaammat qilanaassaatit. Eqqartussavagut suliarisimasatit kisianni Kuuju inuttut ilisariteqqaassavarput, piareeqqavit? Aap. Torrak. 1949-mi Reykjavikimi inunngorputit, angajoqqaatit Thorsteinn Johannes Jónssonimik ateqarput. Aajuna ataatat, anaanallu Inga Guðmundsdóttirimik ateqarpoq. Tassa angajoqqaatit pinnersut, angajullersaavutit qatanngutigiinni tallimani. Aajuna illit nukappiaraallutit assit, aamma assi alla nukappiaraq meerarpassuarnik paarsisut takussavarput aajuna. Tassa illit anginersaq ikaniittoq. Allanik paarsiuaannarnikuuit meeragavilli? Tassa imminut paarisinnaannginnama tassa alla paariinnartariaqartarpakka. Tassa aajukua aanakkunni tassa Islandip avannaaniilluta asserput. Tassa aasarsiortaratta, taavunnartitaasaratta meeraallutali. Tallimanik ukioqarlunga ilinnit 12-inik ukioqarnissamut tungaanut tassa taavunnartitaasarpugut. Meerarpassuusimavusi? Aap, meerarpassuuvugut taamanikkut. Assimik nassiussarsisimavugut Kaajaramik qatanngutit nukkannit. Mikisuullusi assisi. Qanoq qatanngutinnut atanerit nassuiarsinnaaviuk? Tassa marluliassatut ippugut meeraallutali, tassa soorunami tassa meeqqatut allatulli atugaqarpugut suna tamaat sungiusarlugu. Ilaannikkut tassa kamaattarpugut kisianni kammagileqqittuaannarpugut. Tassa kammaginerpaasarivara nukara. Torrak. Tassa attaveqarfiginikuugatsigu nukkat. Inuulluaqquserusuppoq tuluttut oqalukkusuppoq paasiniassagatsigu aajunalu. Geirimik ateqarpunga Thorsteinsson. Tassa Kuujup nukaraanga, soorlu ilissi Kalaallit Nunaata taasarissi. Tassa eqqartulaassavakka alliartornerput, tassa alliartorpugut illorujussuarmi. Aanakkut aatakkut najugaqatigalutigit meeraallu aammalu ernutaallu, tassa ilaqutariissuuvugut alliartoratta, tassa tamanna aamma nassuiaatissaagunarpoq sooq Kuujup pissusianut ullutsinni tunuliaqutaammat. Tassa asannittorujussuuvoq, iliuuseqarumatooq, meerarpassuit, meerarpassuaqartoq. Aammalu nukaallunga uanga soorunami unammisarnikooqaara, tassa assiliniartarlugu aammalu. Kisianni tassa inornalaartarsimavoq, taamaattoq tassa naluttaqaagut, taanna tunumut nallorissorujussuuvoq, uanga siumut nallorinnerusarpunga. Tassa peqatigiittuartarpugut inersimasunngorattalu 18-19 ukioqaleratta Danmarkiliarpugut. Tassanilu suleqatigiilluta. Tassa tassani Pintu nuliarisani maannakkut naapippaa. Meeqqerput. Ilaqutaanngorlutik aamma taava uanga qatanngutiga asasara tassa imigassamik ajornartorsiuteqalerpoq. Tassalu immaqa ukiut qulit ajornartorsiut taanna atorpaa. Imminut nuliaminullu artornaqisumik kisianni taamaatippoq. Ikiorneqarluarluni Bentomik ilaquttaminillu. Allanngortoqarporlu inuunerani, tassami angajora ilisarisimaqqilerpara tassani inunnik allanik paaqqutarinnittunngorpoq. Taamanikkut nuannarutigeqaara Bjørn Smedjani Kalaallit Nunaannukartoq meeqqanut matu ammartiterpaat ajornartorsiutinut tunngassutilinnut ikiuilerlutik, taava Kofoeds Skolemi ukiut arlallit qaangiummata sulilerpoq Nuummi. Suli tassa taamatut pissuseqarpoq. 73-inik ukiulik. Sulilu tassa ingerlaqqeqqunaqaaq, qujanarujussuarlu, angajora ilisarilluarissiuk taamatut ilaqutaalu. Ilumut ilisarisassaagami aammalu qutsavissaallutik. Ja. Og tak til din bror. Qujavugullu nukkannut. Han giver et fint overblik, tassa sådan over dit liv, og han nassuiarpaa inuunerit, Pijorsaavik allaat Kofoeds Skole eqqartuumaarput aamma eqqartorpaa, aamma eqqartorpaa meeqqatuarfiata kingorna. På uddannelse i gaderne. Aqqusinermi ilinniartunngorsimasutit isasalerlugu, tassa inuunerup atuarfiani atuarsimavutit, sorsussimaqaatit, unammillernartut siumortarsimavatit allaat inoqatitit taamatut atuaqartut ikiorusulersimallugit. Tamakku ukua unammillernartut qanoq ilikkarfigisimagitit? Det er meget. Annertoqaaq. Så jeg startede, tassa aallartippunga jeg startede med at drikke, når jeg var 13 år. Imertalerlunga 13-inik ukioqarlunga. Og allerede fra starten af, så taavalu aallaqqaataaniilli tassa med en flaske i hånden. Puiaasaq angisooq tassa isussaajunnaarlunga imertarlunga. Tassa taamatullu ingerlavunga. Indtil jeg var 30. 30-aliinissama tungaanut. Røg hash og hashimik pujortartarlunga naggataatigullu nakkorsaatit ukiut kingulliit tallimat ingasattajaarlugit atuarilerpakka. Ingasattajaartumik. Taamanikkut tassa uannut sunniuteqarnerpaaq tassa ilaqutartaarsimagama aappartaarsimallunga. Naapippugut 1970-imi. Meeqqeriorlutalu tassa taanna tulluusimaarutigeqaara. Tassa siusinnerusukkut taamaattoqarpallaanngimmat kisianni tassa napparsimavunga. Kisianni iluatsitsisimaqaanga. Iluatsitsinerunngikkaluarpoq kisianni tassa maani arlaanniippoq massakkut pisara. Taannalu tassa tassa ilinniarnerup iluaqutaa tassa allanut oqaluttuarsinnaanera tassa qasseriarlunimita aapparma oqarfigaa tassa asu. Kisianni taamaalluni allatut oqarpoq asumik. Kiisami tassani eqeertutut misigisimalerpunga paasilerakku aappara meeqqakkaluannaalerlugit. Taamanikkut tassa aalajangerpunga ikiortigalugu tassa iluatsitsillungalu tassa kananiittorujussuuvunga taamanikkut tassa taamatut ingerlaannarsimagaluaruma massakkut maani issiajunnanngikkaluarpunga. Kisianni tassa saninni toarsimavoq tapersersorlunga. Qaammatit marluk assut nukersornartumik katsorsarneqarsimavunga. Taava naammassigama tassa ilaquttamma utaqqivaannga. Tassalu tamanna qujamasuutigeqaara assut. Qanorluunniit qujamasunnera oqaaseqartikkumi oqaatigiuminaatsippara kisianni tassa maannakkut issiavugut tassa paniit angajulleq nuliallu tikilluaqqussavagut Pintu aamma Inga Dora. Tamassa, din smukke kone og din Nuliannguit pinnersoq paniillu angajulleq. Okay. Bentu. Bentu. Qallunaatut apersussuakkit. Du har været gift med Kujo siden Kujulu katissimasimavussi 1970-imilu, 71, 71-igooq. Aa, taamatut allaqqavaa aamma. Sunaana Kujumi nuannarisimagit? Tassa ukiakkut 70-imi Københavnimiillunga. Ilinniartussaagaluaratta kisianni inissaqannginnatta Taava ukiumut ataatsimut utaqqisimavugut, taava Islandimiu naaperiasaarpara. Imaattoq angisoorsuuvoq. Tassa isai malugeqqaarpakka aammalu nikallujaassusersua. Tassa uanga tunuarsimanermi immaqa. Nuanneq. Tassa ukiut 50-ingajaat maanna aappariippusi. Suna Bent takoqqaarakku suna malugeqqaarpiuk illit? Tassa uannut misigisara immikkoortoq Skipper Kromiippunga taamanikkut pajaatorlunga ileqquttut unnukkut tassa Islands Bryggemi suligama taamanikkut håndværkerit suleqatigalugit taamaammat tassa putummataarlunga Skipper Kroliartarpunga tassalu Savalimmiormiut Islandimiullu naapittarfiat taava unnukkut taamaallutik isileriallaramik taartunnguit qernertunik nujallit isumaqarlunga indianerit. Eqqarsaatiginngilara kalaaliussasut. Kisianni tassa iseramik amerlasuut uagamik 12-iunngikkuni 15-it taamanikkut isertut. Tassa amerlasuut maannakkut nunatsinni nuimasuupput. Taamanikkut ilinniartuusut. Taava arnaq pinnersorujussuaq takulerpara. Isersimanerusoq tassali taannaqali isigilerpara. Aamma tassa immitsinnut isigilerpugut taamanikkut. Taava anillakkami saneqqukkaminga imatut attorpaanga taava ingerlaqqillunilu. Taava iseqqippoq kinguninngua. Tassa tassanik pisaraanga. Tassa akiuussinnaajunnaarpoq. Tassa sisamani qitornaqarpusi. Taavalu uku assi aamma takutissavara Inga Dora Anulliuvoq, Susan, Andreas aamma Eqalunnguaq. Tassa minnerpaamik qulingiluanik ernutaqartussat takusinnaavara. Inga Doralu tassa illit angajullersaavutit. Oqaluttuupparma aamma ataatavit ikinngutitut pisaraasi, soorlu ikinngutsit illuartutut pissuseqarfigisarasi, qanoq isumaqarpa tamanna? Tassa isummamiu inuusuttuaannartut pissuseqartuaannarami ataataalluarluni ilaannikkut tassa alliartoratta najuttuaannanngikkaluarluni kisianni tassa ila kingorna najortigileqaarput aasiilli. Tassa tapersersortuaarluta suliatsinnik, timersornikkut tunngasunnik, aamma træneritut, sungiusaasutut ikinngutitullu ajornartorsiutitsinnik eqqartuivigisinnaasarparput ammasuummat. Aamma eqqartorsinnaavara uaguinnaanngitsoq qatanngutigiit tapersersorneqartartoq kisianni kikkut tamarmik tapersersortigisarpaat tassa. Kikkut tamarmik ikinngutigaat, taamaammat inuppassuinnit avitseqatigisarparput ataatarput tassa pappimik taasaratsigu, tassa papikuujunngorpoq. Ikinngutaasa akornanni. Tassa angerlarsimaffipput inuusuttorpassuarnik isaasoqartarpoq. Tassa inuppassuit ajornakiuinikuugami. Aammalu massakkut soorlu eqqartoraa atornerluisimanini imigassamik allanillu. Tassa taamanikkut kiinaanngusaarnaraluarpoq. Kisianni tassa GU-mi GU-rtunga saqqummiivoq suna tamaviat ammaallugu eqqartorpaa uangalu tassa ittoortorujussuuvunga tassani kisianni tulluusimaarutigeqalugu kingorna. Ornikkaminnga oqalullutikakkaak sunaaffa taama ammatigisumik eqqartuisoqarsinnaavoq. Tassa kikkut tamarmik ikinngutigaat, inuusuppaluttumik eqqarsartaaseqarami. Pintu taamanikkut Islandimiikkassi. Tassa kalaallit ambassadariattut inissisimaffeqarsimasut kalaalerpassuit aamma Tunuminngaanniit katsorsartikkiartortut tassa ilissinniittarsimapput qanoq. Tassa aggeqquneqartarama nutserisooqqullunga taamanikkut allanik kalaaleqannginnami Islandimi. Tassa taamaammat aggertoqqartuaannarsimapput Tunuminngaanniingammik. Ilissinniittarsimapput ataaseq najugaqarpoq uatsinni. Guuju, illit ernutarpassuaqalersimavutit aamma ittuusutit annertuumik nalunngilara. Tassa qanoq tamanna isumaqarpa ernutartaarneq ilinnut? Nu bruger jeg altså muligheden at Tassa periarfissaq manna atorlugu qanoq misinnarnersoq oqaluttuarissavara. Tassa aallaqqaammut annilaangatigigaluarakku taamatut atornerluinera unitsikkakku. Tassa meeqqanut ingerlateqqittuussasoralugu. Ernummatigakkit kisianni qujanartumik taamaattoqanngilaq maannakkut pitsaalluinnartunik sisamanik qitornaqarpunga aamma ernuttakka aamma tassa taamaapput. Tassa uatsinnukartarput, qitittaarlutik, erinarsortarlutik, inequnartaqaallu. Tassa ullaakkorsiutissannik arsaartarlungalu allaat. Ullukkut tassa takkuttarlutik. Aajuna aamma asseq chatterlusi assiliseqatigiissutigisimagassi tassa, taamatut chatteqatigiittarassi. Tassa Facebookimut ikkunnikuusara taamatut isarussakka killormut saassimallugu ikkukkakku aasiilli kinguaakka tamarmik taamaalillutik aamma chatteqatigaatigut. Tassa ilaqutariit ileqqorput taamatut tassa asanerpaasaraakka, suni tamani soorunami. Nuanneqaaq. Inga Dora. Inga Dora. Din far, han har Ataatat oplevet mange ting, angusarpassuaqarpoq, aamma inuppassuarnik ikiuisarluni. Tamakku pillugit qanoq isumaliutersortarpit, allat pillugit iliuuseriartagai. Tassa 73-inik ukioqarpoq. Ila soorlu utoqqalissagaluartoq kisianni tassa suli ilungersorluni sulisaqaaq. Ajornartorsiuteqartunut, ikiortarialinnut, aamma angerlarsimaffeqanngitsunut, ingammik inuusuttut aammalu qanoq oqartarpaat, piumassuseq eqqortoorsuuvoq, tamakkua ajornartorsiutit oqaasertalersorlugit eqqartussallugit politikkikkut pissutiginnaanngitsut kisianni aamma tusagassiuutitigut. Aammalu oqartuaannarnikuuvoq tassa aallartiaartariaqarpugut pinaveersaartitsineq eqqarsaatigalugu inuusuttut meeqqallu sapangiinnaveersaarlugit atornerluinerup eqqarsaatigalugu tassa oqaatigisinnaassariaqarpara tassa maligassiortuugutsinnut tassa iliuuseqartoqarsinnaasut takutippaa ikiuinikkut. Arlaatigulluunniit. Tassa tamanna aamma eqqartoqqilaassavarput kingusinnerusukkut. Kisianni tassa naakkaluartoq maannakkut qutsavigerusuppassi, Kuuju maani issiaqatigigassiuk. Pattaanniarsigit arnat pinnersut uku marluk. Ja, okay. Tassa Pintu sagde lidt om Tassa Pintu eqqaavaa piorsaavik eqqaatsiarpaa inuusuttullu, piorsaavillu maannakkut eqqartulaassavarput. I 2009, 2009-mi aallartipputit piorsaavik Nuuk aallartippat kingornatigut Tasiilami Paamiulimi tassa suliffeqarfiuvoq inuusuttut suliartorfigisinnaasaat sulinermut inuutissarsiuteqarnermut sungiusaatitut. Tassa Fjeldsmedeminngaanniit Islandiminngaanniit aamma taamatut assingusumik suliaqarsimavutit. Sooq tamanna pingaaruteqarsimava aallartissallugu Nuummi inuusuttunut? Tassa arsaartartut oqartarneratut, tassa ilinniartussatut Islandimi neqeroorfigitippunga. Taava Islandimi landsholdinut sungiusaasup ornippaanga oqarfigalunga, aperalunga imaattoq taamatut atuarfimmi Reykjavikimi piareersarfimmi pilersitseqataasinnaannginnersunga. Soorlu qallunaat taamaattumik peqartut, taamaammat tassa sulilerpunga, Islandimiinnerpullu tamaat tassani sulillunga. Taava atsut tassani sulinikkut tassa paasivara taanna angerlaakkusullugu. Tassa inuusuttut taamaattut ikiortariallit taamaattut nalunnginnakkit. Taavalu aperivunga qanoq sumi tassa værkstedimi ammaasinnaanerlu tassa ima biilinik asaavimmut ingerlatsilerpunga inuusuttut 16-init suleqatigalugit værkstediarannguami. Tassalu ilikkarluarpakka oqaloqatigisarlugillu. Amerlasuunerillu tassa misilittagaqarnikuunngitsut taamatut assatit atorlugit suliaqarnissamut aammalu suliartornissamut, taamaammat aalajangerpunga siusissukkut Kalaallit Nunaannut angerlaanniarlugu taamatut suleriaaseq. 2005-imilu angerlarama Kalaallit Nunaannut aggustimi taava attaveqarfigaakka borgmesteriusimasoq taamanikkut Annitta Davidsenip. Tassa taamanikkut direktøri -ussooq, tassalu taamanikkut aallartitsivoq inuit siunnersuisoqatigiiffinniittut taakkua saaffigisimavaat, Tina Bars ilaavoq, Naja Biancokkut tamakkua allat ilaapput. Taavalu tapersersorpaannga. Tassalu pisussaaffeqalerpoq. Inneqarpunga nalunaarusioqqullunga, ualuunniit nalunaarusiornikuunngisaannarlunga. Sunaasorluunniimmi naluara taamanikkut. Kisianni ilikkarpat, aap, tassa tulluusimaarutigisorujussuara nalunaarusiara taanna. Tassa kinguneqarluarmat. Tassa pingaarnerpaaq tassaavoq paasineqassasoq inuit taakkua sullikkusutagut suunersut, tassa taakkuupput imaat ikiorteqqullutik saaffiginninneq ajortut iluatsippagut, taakkulu tassa pejorsaaviliartalersut massakkut Kofoeds Skole saniani inissisimavoq. Tassa taakkua inuusuttut tassaapput sumunngarfissaqanngitsut, tassalu iluatsitsillunga suleqateqarluarpunga. Tassa kisimiinnginnama kisianni suleqateqarluartupilussuunga taamanikkut ikiortigilluarlugit. Tassalu unikkama ingerlaqqipput, taannalu suliniut suli tassa taanna upperaara. Allanngortiterneqangaatsiarsimavoq assigiinngitsutigut politikki aamma akuliunneqarsimalluni. Neriuppungalu takoqqikkumaarlugu taama tassa upperilluinnarakku. Tassa 1500 inuusuttut 2000-it maannakkut imaattoq suliaqanngitsut taakkulu piorsaavik aqqutigalugu imaat aallarteqqittariaqarput, tassa Majorianngornikuuvoq, kisianni tassa Majoriaq ajortumik eqqartussanngilara, kisianni tassa aningaasaliinerit naapertorlugit iliuuseqartarput, kisianni ukua eqqartukkakka ornissagutsigit tassa piumassutsiminnik aggissapput imatut allatsinnatik assigisaanillu, kisianni tassa imminnut oqaloqatigiittarput, soorlu Kofoeds Skolemi, tassa soorlu oqartarput Kofoeds Skolemukarneq iluartorujussuuvoq, tassa taanna inummiit inummut inuusuttunut aamma taanna tulluuppoq. Nalunngilara inuusuttorpassuit piorsaavik nuannaarutigeqqigaat, aamma suleqatikkutit assut iluaqqusimaartupilussuugaatsit. Tassa Nina Kunannalu massakkut takulaassavagut. Aluu Kuuju, qutsavigerusuppakkit piorsaavik aallartinnikuugakku, taamanikkut aallarteqataasut allat ilagalugit. Tassa illit siuttuugavit imaat iluarisimaqaarput tassa tatigigatsigut, tassa værkstedeqarputit, taannalu ingerlapparput, tassalu 100 procentimigut tatigaarput, tamanna suliffigilluarsinnaavaa aamma tassa ilinni aamma taamatut. Tassa tatiginninneq, ataqqinninneq, inunnut kikkunnut ima kiinnerluni ilassinnissutigisartagaa, tassa uatsinnut ilikkarsimavunga assut taamatullu aamma uanga periuseqarusullunga, tassa taamatut tassa pappiaqqat allaffissorneq soqutigivallaanngilarput. Tassa inuit ukua naapinnissaat toqqaannartumik taanna pingaarnerput. Tassa Kuuju suleqatigalugu assorsuaq ataqqinaatitut isigaara. Tassa inussuugami uummatikkaarsuaq. Aammalu ilinniartilluarsimaqaanga inuppalaassusermut tunngasunik inunnut suliaqaraangama aamma inuusuttut akornanni taamatuttaaq aamma sulinikkut. Soorlu inuttut pissuseq, inuk salliutinneqartuaannartoq, tassa inuttut pissuseq ilinniartitaaneruvoq pitsaanerpaaq inoqat naapillugu. Apeqqutaanngilaq ilinniarsimassuseq tunuliaqutaq sunaanersoq, tassa inuguna naapitassaq. Tassa eqqaamavara Islandimiikkatta takutikkiartormata Fjellsmedi taanna takutikkiartormagu isumassarsiarfigisimasani. Naggasi ullorlu kingulleq aqagumut utertussaalluta taanna inuppalaassuseq misigisaraa tappavani aamma assorsuaq qullilissutigaara allaat. Tassalu toqqammaviuvoq taanna inuttut toqqammavigaa Kuujup. Qaa, qutsavigerujussuassavarput inuttaa pillugu, qujareerpusi. Ajunngilarmi, immitsinnut isiginata assiliivik isigalugu. Qujanarsuaq Kuuju. Ja. Tusind tak til de to dejlige damer. Er der noget, du gerne vil sige til Nanna og Nina? Nannamut Ninamullu oqaaseqarusuppit? Tassa asseqanngilluinnarput taakku arnat marluk, immaqa inuit suleqatigisimasakka asseqanngilluinnartuupput, attaveqartarpugut suli ingerlalluarpullu qujanartumik. Tassa pitsaanerpaajupput. Taamaappasipput. Tassa uannut suliartorusukkunik suliartakannarujussuaq. Kuuju, arnat ukua oqarput inummik naapitsinermik ilikkartissimagaatit. Tassa pinaveersaartitsineq, pinaveersaartitsineq suleqatigiinnerlu suliaraarsi. Tassa Gandhip ima oqaasinnaava tassa nunap annertussusia, ataqqinassusialu nalilerneqarsinnaavoq sanngiinnerpaat qanoq atugaqartinneraat takussagaanni tassa. Tassa taamaalilluta tassa Kofoeds Skole aamma taamatut tassa inersimasunut taanna naapertuunneruvoq, ullukkullu tassa ornittagaalluni ikiorneqarsinnaajunnaarpajaarsimasunut. Qanga takuiuk Nuummi taamaattumik Kofoeds Skolemi pisariaqartitsisoqarnersoq isumaliutigeqqaarpiuk? Tassa siullermik aallarnisaasut nersualaarusuppakka, uanga sianerfigineqarama 2015-imi novembari naalersoq. Kofoeds Skolemi imaat ittuurusunnginnersunga suliniummut tassunga taavalu tusarnaareerlugit angerpunga. Tassa ataasinngornikkut suliartorpunga atorfillillu naapillugit, allat ittorisimagaluarpaat kisianni ningioqarsimagaluarpat kisianni neqeroorfigitissimagami naaggaarsinnaanngisaminik, taamaammat tassa iluatsitsillunga uanga suliffik taanna suliffigilerpara. Tassa Kofoeds Skole Danmarkimiittoq inuit suleqatigilluarsimasakka tassa aningaasarpassuarnik tunineqarsimavugut Qallunaat Fondianinngaanniit pilersitsinissamut Kofoeds Skolemut. Taavalu aamma kommunimi Asii Chemnitz Narup siuttoralugu tassa tassa maannakkut isiginnaassappat qutsavigerusuppara. Tassa una siuttuugami upperaaralu aamma kinguneqartitsisinnaasoq, tassa politikkeriunngilanga kisianni inuit ukua pingaartinnerusarikka uannullu tamanna tassa aallartilluaataapput ukiullu pingasut ingerlaneranni Kofoeds Skole nappartipparput. Qallunaat Fondianinngaanniit aningaasalersorlugu. Taamalikkullu aamma tassa suleqateqarluartupilussuuvunga. Tassa naapinnikuunngisakka sulilerama naapippakka. Tassa taanna pissutaasimagunarpoq tassa kaammattorneqarneq kommuniminngaanniit kajumissaarneqarneq borgmesteri siuttuliullugu taanna sunniuteqarsimaqaaq aamma tapersersorluarsimaqaanga piorsaavimmi tamanna puigussanngilarput. Tassa borgmesterit soorunami allat aamma tassa taakkua qullasinnerpaamiimmata taakkulu tapersersuilluarsimapput aamma suliniummik tassunga. Tassa tamakkua eqqartorneranni Kofoeds Skole eqqartoqqikkumaarparput kisianni ilassinnissutinnguaq takussavarput tassa Steven Arnfjordiminngaanniit sociologiusoq taanna angerlarsimaffeqanngitsunut ilisimatusartuuvoq. Tassa Islandimiorsuaq ilasserusuppara tassa Gandhi oqaasii taakku uteqqippai, tassa ilittut ittoq pisariaqartipparput, illit angissutsit apeqqutaanngilaq inuttununa pissutsit iliuutsitillu taakkua ikiuimatussuseq pingaartuusut inuillu iluamik pissusilersorfigineqassapput. Tassalu inuit iliuutsitit malunnarput aammalu Kofoeds Skolemi imaat ingerlatsinerit aammalu kaammattuiuarnerit, inussiarnertuaannarnerillu tassa taakkua pingaarutilerujussuupput. Tassalu suleqatigiikkaangatta tassa inuit pisariaqartitsisut taakkua ikiortariaqarput, ikiuisinnaasullu ikiuutissapput taamaalilluta peqatigiilluta nikuiseqqinniassagatsigit tassa tusagassiortunut borgmesterinut oqaatsit tamakkua ilisimatusartunut naalakkersuisunullu tamakkua tassa oqaatigisarpatit. Tassa taakkua piviusunngortillugit isummat taamaammat qujanaq suleqatigilluarsimaganitsinnut qamannga pisumik inuulluaqquakkit, qujanaq. Tak til Steven. Stevenimut qujanaq. Ja. Qujanarujussuaq. Tassa oqarputit tassa inuit ajornartorsiortut ikiuusuttaat taavalu aamma imaattoq ikiugassat, ikiussasut, ikiuisussallu ikiuisassapput. Uagut maani innuttaasut akornanni peqatigiilluta qanoq ikiuussinnaavugut taamatut angerlarsimaffeqanngitsut ikiorniarutsigit. Tassa ikiuut sunannguarluunniit ikiuut nikuitsitsisinnaasoq pingaaruteqarpoq, tassa nassuiartariaqarpoq. Tassa inuit tamarmik ilisimanngilaat pissutsit tamaasa. Tassa taamaammat massakkut tassa paasisassanik tassa inuiaqatigiit uagut pisuujuvugut takusinnaavarput tassa maannakkut pisorpassuit takussagutsigit malunnarpoq. Tassa angerlarsimaffeqanngitsut kisianni napinnagit kisianni aamma makkua eqqorneqaratarsinnaasut aamma tassa angerlarsimaffeqanngitsuinnaat kisianni pineqanngitsut kisianni aamma sanngiitsumik inissimaffeqartut. Tassa maannakkut eqqartugassara tassa angut utoqqaq eqqaarusuppara atuarfimminngaanneersoq maannakkullu utoqqaq illuanniippoq. Ornittarpaatigut Kofoeds Skolemut, tassa pisoqqatorluni ullumikkut aamma pulaarpaatigut aammalu takullugu nuannarutigeqaara aamma tassa tikilluaqqusaqaarput tassa kikkut tamarmik tikilluaqqusaapput Kofoeds Skolemut kisianni tassa amigaatigigatsigu inuiaqatigiit akornanni paasineqarnissarput sooq tassa taamatut atuaqartalertarnersut suullu pissutaasarnersut. Ilaatigut aamma soorlu ilaqutariit isasooraangata sumiluunniit taamaattoqartarpoq kisianni tamaani tassa ininut inissaarukkut tamaani avikkussi meeqqallu arsaarinnissutaappata tassa taamatut kingornuttakkat pilersarput. Tassa sakkortuumik misigisimasat. Tassa innuttaasut inoqatigut tassa nunaqqatittutaassuakka nunaqqatigigakkimmi taakkua sanngiinnerpaat ikiortariaqarpagut. Tassami uuttuutissarput tassaniippoq inuiattut qanoq ikiuukkumatuutiginersugut tassa allaaserineqartaqaagut kisianni tassa nuulerpugut, karsiuteqarpunga, nalunaarusiarpassuit tassani katersuutigaakka. Tassa taamaammat qujanartumik ilittut inoqarmat iliuuseqarumasumik. Kisianni tassa uangaannaanngilaq kisianni maannakkut tassa nalunaarusiani allanneqarsimasut misissoqqissaakkat timitalersorneqarsinnaappata pitsaanerpaajussagaluarpoq tassa nalunaarusiaqassanngikkaluarpoq. Kisimiillunga tamakku suliarinngilakka kisianni avatangiisikka suleqatikka politikerillu assat tassa peqatigiikkutta. Mittarfissualiorsinnaagutta. Soorlu maannakkut tassa mittarfissuassaq alliartuinnartoq aamma asfalteqartussaavoq. Taava miffigiuminarnerussammat. Tassa inuuniarneq aamma taamaappoq, tassa asfaltiliorneq taanna. Putoqartorujussuuvoq asfalti aqqutissaq, taamaammat tassa minnissaq ajornakusoortorujussuusarpoq taamaattoqarpat, tassa taamaammat makkua asfaltilersuineq assersuutitut atussavarput timmisartoq missappat tigissappat taava asfalteqarluartussaavoq. Tassa assersuutissaannannguuvoq taanna, assersuut pitsaasuuvoq maannakkullu kisianni tassa ingerlaqqitsigata nipilersuutitsinnik tusaqqaassaagut. Erinarsortartoq arnaq Maali Hermansen, erinagissoq tikilluaqquarsiuk. Yes. Maali, hun skal synge en sang, erinarsussaaq. Som Inunnguaq Petrussen Inunnguaq Petrussenip allassimasaa taallaq Maavaartumi. Tassa Kofoeds Skolemi pigititaa. Inuk maannakkut angalavoq, taamaammat tassa Maali sinnerlugu erinarsussaaq. Taava utaqqiisaa oqaatigissavara aamma inuup saqqummiussaani kingullermi ajorsitsitaasumik qulequtalimmik tusarnaarneqarsinnaavoq. Maali Glennilu. Sammariit, sammariit, erligatsigit. Sammariit, sammariit, erligatsigit. Sammari erligatsigit. Sammari, Sammari erligatsigit. Qaamavoq iserfiga maavartulluni. Anniaateqanngilaq eqqissivunga. Sammari, Sammari, oo, erligatsigit. Sammari, Sammari, erligatsigit. Qaamavoq iserfiga maavartulluni. Anniaateqanngilaq eqqissivunga. Tusarneq, Maali. Tusind tak til Maali. Qujanarsuaq Maalimut. Dejlig sang. Tusarneq. Ja. Nu er det tid til at møde maannakkut piffissanngorpoq Kofoeds Skolermiunut naapitsinissarput. Tassa suleqatit Ida aamma ilinniartoq Antoinette Henriksenip Antoinette. Ja. Ida tamassa, Antoinette tamassa. Dejligt. Qujanaq illersornaangassi. Antoinette, illit kalaallisut aperilaannginnassavakkit ilaa. Illit ulluinnarni Kofoeds Skolemi atuisuuvutit. Qanoq Kofoeds Skole ilinnut pingaaruteqartigiva? Tassa suliunnaarnikuulluni takanna, sumi tamaani aniiginnarani, sumut tamaanga pulaaqattaaginnarani takanani assassorujoorsinnaasarami soqutigisakkalu aallussinnaasarlugit inuillu akornanniissinnaasarlunga iluaqutigeqaara. Taali. Hvad betyder Kuju for dig? Ilinnut qanoq isumaqarpa? I jeres hverdag dernede i Kofoeds Skole. Kofoeds Skolemiittarnissinni. Tassa uatsinnut ilassiortuartarlunilu akulerutillattaartuartarami nersualaarinnittarlunilu nuannequtaasarpoq, nuannertarpoq. Dejligt. Ida, du er kollega med Kuju. Hvordan er det at arbejde sammen med Kuju? Suleqatigalugu Kuju. Han giver nogle respons til os. Tassa utertitsivigisarpaatigut suliatsinnut isumaginnarnermut tunngassutinut taamaammat uatsinnut isumalerujussuuvoq tassa paasineqartutut misigisimasaratta atuartuutigut pillugit. Tassa pissutigalugu kommunimik suleqateqartartussaasaratta allanillu ila, taavalu imaannaanngitsorsioraangatta tassa tapersersuisarnera isumalerujussuusarpoq. Kuju. Kuju. Qanittumi angerlarsimaffeqanngitsut illoqarfinni aqqanilinnik kisinneqarsimapput maannakkullu tassa 491-iupput. Ilisimasuut amerlanerillu Nuummiipput, naalakkersuisullu kommuni suleqatigalugu qanittumi oqarput, qitiusoqarfimmik angerlarsimaffeqanngitsunut 2024 missaani naammassiussamik pilersitsisoqassasoq. Tamanna qitiusoqarfik qanoq ilissinnut isumaqassava? Hvad er det største behov? Suna pisariaqartitaq suna annerpaajua tassani? piareersitsineq. Neriuppunga paasineqarumaarlunga tassa angerlarsimaffissat taakkua pingaartinneruakka taamaattoqassagaluarpat inissiat. Akisussaqaat kisianni soorunami ajunngilluinnarpoq taamatut eqqarsartoqarpat qitiusoqarfiliortoqarnissamut. Kisianni tassa inissianukua, aap, inissianukua, tassa ingammik Nuummi taamatut amigaataatigippata tassa taamaammat paasisinnaanngisara uanga tassa ueriutilissoorpasikkaluarpummi. Kisianni tassa maani angerlarsimaffiit assigiinngitsorsuupput, passuupput. Ja. Ja, der er mange boligformer, man kan, altså, tassa for eksempel inissiaqariaatsit aamma assigiinngitsuusarput soorlu det andet eller tredje år, ukiup aappassaajunngikkunik pingajussaaniugunarpoq suliniut ingerlatsisuut sømandshjemimi palasi ornippaanga oqarlunilu tassa neqeroorfigitissimallugu containerit 26 tuniniarneqartut talittarfittaaminngaanniit taavalu tassa attaveqarfigaagut taanna tamanna pillugu asii attaveqarfigaarput pisiaraagullu. Tassalu taamatut containerimi najugaqarsinnaaneq aamma periarfissaavoq tassa taakkua kiassarneqarput soorunami. Sulilu tassa taakkua takananiipput ilaat. Tassani allatut tassa ineqatigiup tassa illorsualiortoqartariaqanngilaq kisianni ineqariaatsit assigiinngitsuusarput aamma sinnaasarput. Tassalu aamma taamatut tamanna pingaartinneqarnerunissaa kissaatigigaluarpara. Tassa Kofoeds Skoleliartartummi soorlu Ida isumaqatigissagaanga qularinngilara tassa inimik paarsisoqarsinnaasoq inissiamilluunniit mikisumik ingerlatsisoqarsinnaavoq ilinniartutut akornanni. Tassa inissaqanngikkaanni, tassa inissiamiittoqarsinnaavoq kisianni tassa Kofoeds Skolip siunertaraa inuit imminnut ikiornissaanut ikiussallugit. Ilaasa katsorsarneqartarput taavalu inissaqanngikkunik taamaammat tassa iluatsinngitsoortarpoq ajoraluartumik tamanna tassa nassuerutigisariaqarparput. Kisianni ilungersortoqaqaaq soorunami suliniuteqartunut. Kisianni tassa soorlu Steven Arnfjord oqartoq taamatut tassa iliuuseqartoqarnissaa taanna pingaarnerpaajuvoq. Ilumut. Antoinette. Ilinnut aamma tupaallaatissaqalaarpugut. Kammalaatit illit attaviginikuuarput. Assimik tunisinnikuuvugut. Takussuat. Uku assimiittut ilisarivigit? Aap, Lissi, Lis Larsen, aamma Bente Hegelund. Danmarkimiillusi Hjørringimi. Ja. Uangalu, aap. Ja, ilisarilerpatit. Ja. Kammalaativi Lissip inuulluaqqulaarusuppaatit. Ja. Kinamita ilinnusaariasaarpa? Antu 79-imik ilisarisimalernikuuara. Tassa ukiuni maannakkut 43-ni ilisarisimavara. Aamma Antumut qujassutissaqarusuppunga assigiinngitsorpassuarnut. Maani Nuussuup Atuarfiani suleqatiginikuuara. Makkit nuanneqaaq. Taamali taava aamma meeqqamik aamma alliartornerani maaniinnitsinni. Naamik, uuma løbehjuleraangatta. Løbehjuleraangatta sikkilerluta, ila sumi tamaani angalaqattaarluta, paarlaateqattaartarluta. Taavalu aamma assassullaqqinnersuannut qujarusuppunga. Naammattoq, Anders Christussenimik naammassinikuunerpatit. Ila, aamma nipilersortarputit, guitarertarlutit, trommertarlutillu. Taavalu nuannai allakkaangavit trommertuusaartarput nikisuaraarakasinik. Ukiorpassuit kammalaatigalutit allanngujuitsuuvutit. Nuanneqaaq taama inuunerit, aamma neriuppunga taama attatiinnassagipput kammalaatigiinnerput. Aa, qujanaq. Qujanaq. Aa, uattaaq qujanarujussuaq. Aa, nuann. Ja. Taamaasilluta aamma allamorujussuasaalaarpugut. Tassa kammalaatit Lissi pissarsiarigatsigu. Qujanaq. Ja, qaa unnia nipilersullaqqit. Nuannaajallakkaangamik qanoq trommertuusaartarpit? Ai. Aamma imannak. Tappikkatrummi asukinaami. Ima. Antoni, tassa ilinniartitsisutut ilinniagaqarputit, aamma socialpædagoginikuuvutit. Aamma Kofoeds Skolemi atuisut sinnerlugit oqaaseqartartuuvutit. Ilissi taamatut suliniuteqaraangassi qanoq suleriaaseqarpisi takanani? Assigiinnarpoq, pisumiit pisumut assigiinnarpoq, taava kisianni aamma uanga isummertarnikka taakkua peqqutaanerusarput. Imatut toqqaannartumik oqariartortartuunngikkaluarpunga kisianni isummanni anitsisartuugama. Immaqa taanna ilaatigut atorluarneqartarpoq aamma nuannaarutigisarpara takanani atueqatitta aamma tatigalunga saaffigisarmannga oqaluttuuttarlunga tunuliaqutiminnik, uanga apersorneq ajorpakka imatut ornilluisorunik tamaaniittut immaqalu ila. Taamatut tatigalunga saaffigillattaartaraangannga aamma nukissanik tunineqartutut misigisarpunga. Taava soorlu angerlarsimaffeqanngitsoqatikka aamma angerlarsimaffeqarallaramali takananiittara ila ukua qanimut, tassa ilaat ilisarisimareeraluarlugit qanimut avatangiisaralugit, taava nammineq aamma angerlarsimaffeerullunga taava soorlu qanimut tamakku takusinnaanerulerlugit misigisimasarpunga. Imatut, taamatut eqqarsaannarnanga ila. Qanimut misigisarpara taanna. Dejligt. Ida, du har jo, du er ikke kun kollega med Kuja, du har også haft ham som håndboldtræner, da, sungiusaasorisimavat håndboldimi Qaqortumi. Hvordan er han at have som træner? Qanoq ippa sungiusaasoralugu? Hvornår var det? Det er først i 80'erne, ja. Tassa 80-ikkut aallartittut inuusuttuullungalu pinnerallarama. Suli pinnerputit. Han har også arrangeret Islandstur. Tassa Islandimut aamma angalatinnikuugaatigut 86-imi. Hvor vi var Taamanikkut et hold, kvinder håndbold, fodbold. Arnat håndboldertartut K33-miittut angutillu, tassa holdit marluk Islandimiippugut ullut 14-it. Tassa ukioq taanna nunatsinni pissartanngorniuttussaalluta arnat, taamaammat tassa angalanerput iluatseqaaq sungiusarlutalu ullut 14-it tassa træningskamperiartarluta arsariarluta assigiinngitsunik sisamani tassa nuanneqaaq, immikkooruteqarpoq angalaneq. Tassa kingusinnerusukkut håndboldi aamma eqqartorumaarparput maannakkuunngitsoq, toqqulaassavarput. Tassa. Ja. Aamma håndboldimi 90-imi aamma taamatut Islandimut sungiusaatigaluta unammiartornikuuvugut. Nuanneq. Du er en gammel Tassa K33. K33-toqaavutit taava. Okay, Antoinette, illit kissaateqassagaluaruit suna kissaaterneq annerpaajussagaluarpa? Soorlu qanoq? Soorlu massakkut atunngarneq ila angerlarsimaffeqarnak suna pisariaqartinnerpaassagaluarpiuk? Tassa uanga nammineq angerlarsimaffeqarnissara nammineq oqaasissaqarfigisannik ila imatut inisimasutut immaqaluunniit tassa uanga nammineq atuarujoorsinnaaffinnik assassorfigisinnaasannik imaluunniit nammineq soqutigisakka aallaavigalugit qasuerserusukkuma immaqaluunniit sorusukkuma nammineq angerlarsimaffinnik isersinnaasallunga taanna kissaatiginerpaavara. Neriuppunga angujumaaruk. Qujanaq. Ilissi erinarsortarpusi. Tassa vi har Kofoed Skole har jo sit helt eget kor, og jeg vil gerne bede dem om at rejse sig og komme op på scenen og gøre sig klar. Maangalu sassaqqullugit aamma ilissi erinarsortussaagassi. Qujanarsuaq Antonittamut Iitamullu taamatut suffami issiaqatigigatsigut. Torrak, fordi vi har jo vores egen Tassa tusarnikuuagut erinarsoqatigiit Annaassisorlu erinarsussaq tassa Jonathan Motzfeldtip taalliaa piareersarneranni tusarnaartitsissamaarpisi, tusarnaartitsilersaarpisi tusarnaariarsinnaasatsinnik? Imaluunniit ukioq manna oqaluffimmiunngitsoq kisianni erinarsortakkagut. eqqarsaatigalugit tassa corona kingorna, tassa corona nalaani erinarsorsinnaataanngitsoq maannakkut tassa utoqqaat illuanut tusarnaartitsiartussaagut tassa nuannaassaqaat. Pikkoreqaat erinarsoqatigiit. Tassa piareersimannguatsiarput. Yes, takanna. Qujanarujussuaq, Kofoeds Skole erinarsortartui, tusarneqaasi, qujanaq. Aa, dejligt. Smuk tekst. Ajornaqaaq taallat nuanneq. Yes. Vi glæder os til at høre dem igen. Qortusaqqinnissaa qilanaarnarpoq arlaatigut. Nå, okay. Tassa nu skal vi maanna snakke om noget andet. Allamik eqqartuissaaq, tassa 2019-imi illit nuliallu Bentu nersornaat Islandip kissaviarsua Nick Saqqarmiulerneqarpusi, tassa islandske folkemik taaneqartartoq. Gudni Jóhannessoniminngaanniit nersornaaserneqarputit taamanikkut, tassa suliaq Islandip nunattalu akornanni, inuiaqatigiit akornanni qanillisaanersi pillugu nersorniarneqarpusi. Taamatut nersorniarneqarneq qanoq isumaqarpa ilinnut? Soorunami tupannalaarpoq misigisarlu annertoqaaq, assut tulluusimaarutigeqaaralu aamma nuliara aamma taamatut nersornaaserneqarmat. Assorsuaq tulluusimaarutigaara. Tassa aamma inuttaanut tulluukkami, taamaammat inuunermi misigisat annertuut ilagaat taanna nersornaaserneqarnera. Præsidenti pissarsiarigatsigu. Tassa aamma ilinnut nuannaartorinnittuugami. Præsidenti. Tassa ilassissavaatsit nuliatalu Ilaisap. Elsku besti Guðmundur, kæri Guðjón. Asasara Guðjón, qujanaq iliuuserpassuarnit Kalaallit Nunaat pillugu, aamma Kofoeds Skole pillugu, aammattaaq Islandip Kalaallit Nunaata akornanni attaveqarnera pillugu iliuuserisimasatit, aammalu håndboldimi suliarpassuatit. Suliatinut pingaarutilinnik qujavugut. Á Grænlandi, fyrir vini okkar í Grænlandi. Áfram Grænland og áfram Ísland. Qujanaq. Ja, ja, ja. Hvad siger du så? Qanoq igaajuk? Er det kærligt at være her i Kinamita? Tassa piannginnatta maani Kinamitami. Hvad er der noget, du gerne vil sige til ham? Oqaaseqarusuppit Gudni? Gudnimut. Altså, han er min eller vores præsident. Tassa præsidenteraarput kisianni inutsialassuugami aamma. Ja, man kan sige, vi blev venner efter, Tassa ikinngutigiilerpugut tamatuma kingorna, maani naapinnitta kingorna. Tassa oqaluttuarilaarsinnaagukku taamatut suleqatigiinneq tassa Store talenter inden for håndbold. Håndboldimi Peter Sikimsenip misilittagartorsuaq, håndboldillammassuaq Islandiliaqatigiissimavaa 1988-imi, taavassani Gudnip qatanngutaa tassani håndboldeqatigisarpaa. Håndboldertartorsuanngorpoq nunarsuaq tamakkerlugu tusaamasanngorluni Østrigimilu sungiusaasunngorluni. Tassalu Gudni taamaalillugu naapittarpara, kisianni aatsaat naapeqqippugut maani. Maannalu tassa Islandimiut unammileraangata Messengerikkut attaveqatigiittarpugut allaqatigiittarlutalu. Håndboldimik pingaartitsisuugami nuannarinnittuulluni neriuppugullu arlaatigut unammisunut najukkiartorumaarluta, kisianni aamma kalaallit landsholdinut aamma nuannaartorinittupilussuuvoq tassa. Tassa tapersersortigilluarpagut tappavanimiut, neriukkaluarpunga qaninnerusumik Savalimmiormiut Islandilu Kalaallit Nunaanni tassa suleqatigiinnerussasoq neriuutigaara. Tassa imaassinnaavoq suliniutissavit ilagissagaat siunissami. Tassa inuk taanna uannut sunniuteqarsimasorujussuuvoq aammalu maligassatut isigaara, tassa Islandimi præsidentiugaluarluni naak, tassa ammasuujugami aamma nulia aamma taamaappoq, ammasorujussuuvoq nuannersuuvoq. Tassa taamaammat immikkut ataqqinaatitut isigaara taamatut, tassa nersornaat atigaangakku tulluusimaarutigisaqaara. Tassa håndboldi eqqaavaa maannakkut aamma eqqartutsiassavarput, tassa avaqqussinnaannginnatsigu. Eqqartulaassavarput illit Har været træner for K33. K33 sungiusaasuusimavutit. Qaqortumiikkallaarsi, taavalu kingorna aamma GSS-imi aamma sungiusaasimavutit arnanit, maanga Nuummut nuukkassi, tassa amerlasuut suliarisimavutit kisianni pingaarnersiuissaagut, tassa håndboldimik nuannarisaqartorujussuuvoq, suminngaanneersoq taanna soqutiginninneq, naluara. Håndboldernikuunngilanga inuunera naallugu. Tassa Qaqortumiuna eqqumiitsunik pisoqalaarpoq, arnat ornippaanga sungiusarsinnaannginnerit aperaannga. Uanga tassa Ajunngilaq imaat, ajornanngitsoq tassa håndboldimi sungiusaasunngorpunga håndboldinngisaannarnikuullunga ilisimasaqarnangalu kisianni tassa kursusersinneqalaarpunga Christian Heilmann peqatigalugu. Taamani kisianni tassa ilisimasaqanngilanga systemi aaqqissugaaneri qanoq innersut. Kisianni Kalaallit Nunaanni håndboldi imaakkami taamanikkut, taamanikkorninngarnit ineriartornikooqaaq tassa uannut peqatigiinneq taanna pingaarneruvoq. Tassa sungiusarneruguit allaninngaanniit ajugaasarputit soorlu assersuutigalugu uani Ida soorlu arsartuugaluarpoq kisianni aamma håndboldertarnikuuvoq, aamma mesteriunikuuvoq assigiinngitsuni immaqa taamaallaat tilluni kisianni amigaatigaa akuuffiginikuugami tamaasa. Tassa Ida aatsaannguaq tassani issiasoq aap. Aap. Tassa Ida, Idarsuaq taamatut oqaatigisinnaavarput. Bordtennisimi mesteriuvoq. Qajartornermut sunaluunniit. Tassa taamaallaat tilluni immaqa amigaatigaa, immaqa eqqarsaatigissavaa misilissanerlugu. Kisianni tassa maannakkut håndboldi qimassanngilarput kisianni håndboldimi ilisimasaqarnak. Taava K-33-mi arnanik sungiusaasimavutit 90-ikkunni qaffasinnerpaanngortillugit. Ilassinnikkusuttoqarpoq aamma tassani unammeqataasarsimasoq akornanninngaanniit. Hej, Kuju. Aluu, Kuju. Jeg er rigtig glad for at Nuannaarutigeqaara taamatut nersorniarsinnaagatsigu unnummut peqataasinnaagama ilumut pisariaqarmat aamma. Jeg vil sige tusind tak. Qujarusuarusuppunga taamatut ilusilersorsimagama håndboldertartutut taamanikkut. Og jeg vil også mindes, Aamma eqqaarusuppara oqaatsitit K-33 arnat pillugit sungiusaasuugavit tassa ukiut nuannernerpaat uannut inuuninni håndboldertartutut tassa taamanikkummi aamma aallartikkatta. Det var nogle fantastiske år, hvor du Ukiut nuannerluinnartuusimapput illillu suut tamaat tikillugu arnat sinnerlugit sungiusaasuuvutit. Ukiullu taakkua uannut nuannaarlunga eqqaamajuaannassavakka. Ukiut nuannerluinnartut aammalu qularinngilara ilakka taamanikkut peqataasut isumaqataassasut ukiut nuannernerpaajusut uatsinnut taamatut ataqatigiilluarnerput illit peqatigalutit aammalu nuliannut Bentumut qujarusuppugut taamatut akuersisimammat angerlarsimaffiit taama sivisutigisumik qimassimanissaanut tassami arnanut håndboldertunut assorsuaq tunniussaqarsimavutit aammaarlunga qutsavigerusuppakka Kuju. Neriuppungalu virkelig skøn og uforglemmelig aften. Unnuk puigunaalluinnartuujumaartoq takoqqikkumaarpugut. Wow, dejligt. Nuanneq. Og det er jo Karen Marie Kyed Tassa Karen Marie Kyed Frederiksen, som senere spillede professionelt i Kingusinnerusukkut inuuniutigalugu Randers HK-mi, Viborg HK-mi tassa imaat håndboldertartuusimavoq. Sooruna pingaartuusimasoq taamatut piffissaq annertuvoq atussallugu arnanut sungiusaasuunissamut? Tassa marluupput, tassa kingusinnerusukkut paasivakka marluusimasut imaanngilaq soorlu oqartoq tassa peqatigiinneq, ataqatigiinneq taanna pingaartuusimavoq. Tassa sumilluunniit aaqqissuussisinnaavutit kisianni ataqatigiittoqanngippat sungiusarneq isumaqarpallaassanngilaq. Kisianni ukiut taakkua Kujataani atukkakka nuannersuinnartuupput, ilaatigut aamma qiimanartuullutik, tassa takkutinngippata, tassa suinnanngilat taamaammat takkuttarniarina tassa atuagaateqarnerarpunga patsisit tamaasa inortuisarnerminnut imaat patsisaasut allattortarsimavakka tassa tusaamasanngoqqippoq. Taanna atuakkiara tassa utoqqatsissutissaarukkaangamik tassa eqqumiilluinnartunik oqaluttaleramik allattugassannik. Tassa taamaalillutik inortuissaarput aat. Tassa soorunami persuttaarneqanngillat kisianni taamatut oqaatsitigut naveersittarnerit kisianni tassa, Soorlu aggersimasinnaanngilaq ippassaq atsamma paniata taamaattuata Uummannami savatoratta, tassa aali asuliinngitsoq, tassa utoqqatsissutissarpassuaqarsimapput, tassa oqaaserpassuit eqqumiitsut atortarsimavaat. Kisianni tassa taamaalillugu ataatsimoortilluarsinnaasarsimavaat, tassa aamma uanga aamma ikiorsimaqaannga. Tassa unammisut kisimik ikiorneqarsimanngillat kisianni aamma sungiusaasoq aamma soorlu tassa Karen Maria oqarneratut ataqatigiinni taanna eqqartoramiuk. Aamma angutinnut, landsholdinut, VM verdensmesterskaberiartunut aamma holdlederusimavutit, Kalaallit Nunaat taamatut pernarluni peqataasoq verdensmesterskabimut qanoq ippa ilinnut. Tassa ukiorpassuarni piareersarpugut Frankrigiliarnissatsinnut. Tassalu taanna misigisaq taanna taamatut nikorfallunga bænkimi isiginnaarlugit unammisut kalaallit nunatta inuiattut erinarsuutaa tassa qiagilippunga tanngassimangaarama. Taamatut angusaqangaarmata amerlanermaammi aamma tassa qaffasinnerpaajupput kisianni taanna angalanerput pernaataagami immikkooruteqarluinnarpoq. Tassa ataqatigiilluartuupput håndboldillammassuit assullu ataqatigiilluarlutik. Nuanneqaaq misigalugu taamatut inuunermi puiunaatsuuvoq. Maannakkullu takussavarput taamanikkut pisimasoq. Spaniap Kalaallit Nunaat unamminerani takusaqalaassaagut 2001-iminngaanneersoq. Peter Sikkelsen, Carsten Olsen, Jakob Larsen, Spaniamiut. Ja. Kalaallit siulliullutik isertitsipput. Hans Peter Motzfeldt, kalaallit anføreriat isertitsivoq. Minutsi ataaseq sekundit 30 ingerlareersut kalaallit målimik ataatsimik siuarput. Ah, så kom vi lidt ind i stemningen. Ja. Pissanganarsilaaluarpoq. Fedt. Så blev vi nemlig lige skruet 20 år tilbage. Tassa ukiut 20 kingumut pissitsiarpugut. Tassa Hans Peter Motzfeldt anføreri. Taakkua tassa kalaallit håndboldertartut inuuniutigalugu håndboldertartunngornissaannut ikiorsimavatit soorlu Peter Sikkelsenikkut eqqaasat aamma Karen Marie aamma HB. Tassa ikiorlugu HB Islandimi aallartitsippat kingusinnerusukkullu Østrigimi inuuniutigalugu håndboldertartunngorput. Sunaana piginnaanerisimagaa? Tassa taanna kajumissuseq håndboldertartutut aamma tassa aqqusinermi aamma naapittarakku imaattoq uniffeqanngitsorujussuaq pissittaartarluni. Tassa siusissorujussuakkut aallartippoq, siusissorujussuakkut aallartippoq Islandimut inuuniutigalugu arsartartorusulluni. Assigiirusuttaqartarlunilu taavalu aallartippoq håndboldspilleritut reservitut målmanditut K-33-mi inuusuttuni. Taava aappassaani aappaaguani tassa ingerlaqqimmat takusinnaavara pikkorissuseqartoq aammalu oqarfigiuarpaangalu Islandiliarusulluni. Taava arlaatigut isumaqatigiissusiorpunga ernersiartaariniarlugu angajoqqaavi oqarfigaakka. Tassa videoriartarluni Islandimiut landsholdi isiginnaartarluni una assigiirusunnerarlugu oqaluttarluni tassa taamanikkut qassit 15-ni ukioqarpoq første GU-mi atuarluni. Qanoq taava HB-lu qanoq ataqatigiippisi? Tassa ikinngutigiinnerpaajuvugut oqaloqatigiillattaasarpugut aamma nakkutigisarpara malinnaaffigisarlugulu tassa inuppalaajaraasarami. Soorunami ajunngitsummik kisianni tassa immitsinnut nuannaartittaratta qiimmassartarlutalu taamaammat nuannarisorujussuuara HB. Tassa soorlu immaqa naggasilaarlugu imatut tassa taamaallutik isumaqatigiikkatta angajoqqaavi ataataa ingammik oqarpoq tassa isumaqataavoq ikiorsinnaagiga tassuuna Islandiliartillugu, tassa taava Islandiliarmat hallimut iserami sungiusarfissaminut. Taava utaqqiqquneqarpugut bænkimut ingilluta, taava inorujussuaq iserpoq, aggerpoq. Sunaaffa tassa nuannaartorisaa. Det var altså, han blev helt rød, altså. Tassa aappaluttuinnanngorluni oqarsinnaajunnaarluni allaat takugammiuk. De ville gerne have HB med. Tassa HB ingerlaannaq akuutikkusuppaa kisianni oqarpoq nammineerooq første G-U naammassereeruniuk, aatsaat utaqqeqqaarumalluni taava isumaqatigiippugut, uatsinnukarpoq taava allattorpagut, assigiinngitsut tunaartassaat qulit, naammassiassaat qulit allattorpagut, aalajangiussimasassai. Tassalu arfinilissaannut apuullutalu, arfinilissaat imaannaanngilaarsimavoq, tassa sianerfigigumma oqarniarlutit, angerlarniarlutit taava naggaassaanga taamatut. Taamaalivoq aamma. Tassa angerlarserluni sianeraluarpoq, tassa angerlarserneq pissutigalugu angerlarumagaluartoq naaggaarpara naamik. Isumaqatigiissutigereernikuuarput aamma taanna angerlassanngikkallartoq. Suli angerlanngilaq tassa. Kuuju, tupaallatsilaarusuppatsigut Danmarkiminngaanniit. Una takoriassagit. Så skal vi lige se, hvem der kommer. Kinaana isertoq? Der kommer HP himself. HP nammineq iseqaaq. Arraa. Ej, hvor dejligt. Nuanneq. Godt at se dig. Og du får lige sådan en. Dejligt gensyn. Takoqqillugu nuanneq. Positiv overraskelse. Var det ikke en positiv overraskelse? Tupaallannartoq nuannersoq. Dejligt, fordi vi har spurgt rundt omkring. Tassa apersuisaqattaarnikuugatta kina takussallugu nuannarinerit, qujanartoq takkukkavit HB soorunami. Tassa tassa ilaqutariit tallallu tapersersorsiullugit taamaalillugu maanga apuussinnaasimavunga. HB tikilluarit sofamut matumunnga. Kuuju, ilinnut isumalerujussuusimavoq, oqaasertalersinnaaviuk susimanersoq illit pillutit? Sukkut aallartissanerpunga kisianni tassa assigiinngitsorpassuarnik oqaatigineqareerpoq Kuuju inuttaa pillugu. Kisianni Kuuju tassaavoq takorluujuaannartoq, takorluugaqartuaannartoq, aallarnigisartoq, innuttaasut inuiaqatigiit iluanni tassa isumassarsiaqartuaannarami. Sumiikkaluaruniluunniit soorlu eqqaagipput. Allat, qanoruna. Inornartunik oqaluttut Kuuju nikalluutigineq ajorpai ajornanngitsutullu isigisarlugit, tassa ingammik Nuummi maani aamma suliaqarpoq, tamannalu nuannaarutigeqaarput. Aamma tassa uummatilissuugami taanna uummassua imaattoq ulikkaarsinnaanngilaq, asanninneq annertoorsuaq pigaa. Kinaluunniit naapikkaangamiuk. Tassa præsidentiugaluarpat, kananngaanneersuugaluarpalluunniit tassa asanninnera assigiippoq. Tassa Kuuju isumaqarpoq asanninneq, asanninnerlu tassaavoq Kuuju. Wow. Kuuju. Hvad så? Taava, Kuuju. Har du noget at sige? Arlaannik oqaasissaqarpit, qanoq oqassaanga? Tassa tupaallannartoq nuannerluinnartuuvoq HB takoqqillugu. Soorunami nakkutigaara inuttaa. Tassa immikkut misigisaavoq ingerlaarfia malinnaaffigalugu. Uanga HB upperilluinnarakku. Taavalu ukiut pingasut Islandimiinnera ineriffigiffiloorsimavaa pikkoreqigamimi aamma. Taava Østrigiliarpoq, Tysklandiliarluni, Sverigeliarpoq, tassa taamaalilluni unammisartuuvoq klubbi taamanikkut, klubbi. AG Københavni. Tassa nunarsuarmi klubbit anginersaattut isigisarput, tassa HB tassani aamma ilaalluinnarpoq, tredje divisioniminngaanniit nuutsippai qaffatsillugit, taamaammat tassa tulluusimaarutissaavoq. Tassa marluulluta assigiinngitsorpassuarnik misigisaqartarpugut, taamaalluta Islandimi angerlaratta timmisartumik. Marluinnaalluta ilaasutut. Taavalu timmisartorput tassa Citation Jetseq, sukkasuuliaq. Tassa jet, sukkasuuliaq privateq. Marluinnaallutalu ilaalluta tassani angerlaratta. Så tænkte jeg, så skulle jeg være professionel. Tassa professioneli taamatut angalaarput. Kisianni tassa allamik timmisartussaqarsimannginnatta Narsarsuarmut, tassa imaallaammi ilaaffigaarput. Misigisaq immikkuullarissuinnartuuvoq taanna. Aamma VM-eqatigiittarnikuuvusi, eqqaamasaqarpisi VM qernersup nalaani ukiut 21 matuma siornani eqqaamasat nuannernerpaasuuppat? Oqaqqaassaanga. Illinuna pillusi maaniittugut. Tassa uangaannaanngilaq, kisianni aamma illit allallu aamma pillugit maaniippugut, kisianni tassa holdi pitsaalluinnartuusimavusi, ukioqatigiiaajullusi, nukittuujullusi, aamma nikallujaatsuullusi. Tassa taakkua holdit taamanikkut ilaasut Spaniakkut, Korea, Kujataa, Kroatia, USA, Tysklandilu. Tassa taakkua nunarsuarmi nukittunerpaajusarput. Taamaallaat USA soorunami ajorsartippagut. Taakkua Tiaulukkut. Kisianni tassa pingajussaani unammillutik qinngasaarpaat kalaallit Spaniamiut, tassa 7-7, 10-10 taamatut immitit tupigusullutik imaat soorukua nikallorneq ajortut uku kasi taamatut. Tassa tulluusimaarnaqaaq taamanikkut tassa kalaallit landsholdiat taamatut aallartittoq. Tulluusimaarnaqaaq taava Amerikkarmiut, tassa franskit illersorpaatigut 3000 USA-mut unammigatta soorunami. Tassa HB illimmi qanoq kalaalilluni qanoq misinnarpa? Taamatut VM-imut. Tassa sinnattut piviusunngortoq, takorluugaq piviusunngortoq meeraagallarama uanga tassa takorloortuaannarsimavara, professionelinngorsimaguma inuuniutigilersinnaagakku tassa landsholdinut ilaassaanga VM-imullu ilaallunga. Tassa taamatut inuiattut erinarsuuterput erinarsorlugu tassa ullumikkut eqqaavara immaqa ukiut 20-ni aatsaat taanna takoqqippara, Spaniamut unamminnerput takoqqippara, soorunami aamma åbningskamp peqaateqqaamanngilara kisianni tassa eqqarsaatigalugit uikullattarpungaluunniit. Kisianni tassa takorluugaq sinnattoq piviusunngortoq taamanikkut kingumut qiviaqqippunga unamminitsinnut inuusunnerugallaratta, inuusunnerulaarallaratta. Nuanneq ilissi kingusinnerusukkut piffissaqarfigiumaarpusi immissinnut, kisianni tassa naammassilerpugut. Qanoq issimava taamatut qujaniarfigineqarluni taamatorsuaq, nersorniarneqarlunilu eqqarsarlunga misigisaq taamatut imminut eqqartorneqarneq misigisaavoq. Tassa ullut arlallit iiniarsariumaarput kisianni tupallarumaarpunga immaqa. Kisianni tassa immikkut pisussaaffittut isigaara taamatut tamanna puigussanngilarput soorlu Kalaallit Nunaanni uanga angerlarsimaffigigakku tassa inuit assigiinngiiaartorpassuit naapittarsimagakkit arsartartut håndboldertartut piorsaavikkormiut. Aamma oqaatigerusuppara soorlu håndboldi eqqaassagaanni ukua arnat Nuummi sungiusaaffigilerakit GSS-ermiut. Taakkua tassa suli attaveqarfigilluarpakka. Taava arlaatigut tassa arnat tassaniittut ullumikkut ingerlalluarput. Tulluusimaarutigeqaaralu. Tassa sumiluunniit ilaat Inatsisartuniipput. Sumi tamaaniititerput. Det var godt, du fik dem med, fordi dem nåede man ikke at få. Torrak, taakkua ilanngukkitit tassa tamakkinngitsuuleraluarpugut kisianni qujanartoq aamma inuulluaqquat. Qujanarlu aggerumagavit uangattaaq nuannaarutigeqaara tamaaniissinnaq. Ja. Okay. Altså, tassa det er selvfølgelig ikke slut endnu, fordi der er ikke noget som en landskamp, kisianni tassa landskampi tassa katingataalluartarpoq. Maannakkullu tassa scenemukartitsissaagut Maali tusaqqissaarput. Anders Øgaardilu, Martin Chemnitzilu, René Brandtilu, Kalaallit Nunaat pillugu atussavaat. Tassanilu nukappissat taamanikkut unammeqataasimasut, VM-eqataasimasut erinarsoqataassapput. HB aamma scenemukassaaq. Tassa piareersarneranni qujanarsuaq aggeravit Kuju. Taava uanga massakkut, ja, qujanarujorujussuaq ilissi isiginnaartut, isiginnaarassi SMS-ernikunut, kinamita 15.000 kroninnappa siulleq. Thomas Alaufesen, Attormioq, pilluarit 15.000 kroninnapputit aamma. Ruth Motzfeldt, Maniitsormioq, aamma illit 15.000 kroninnakkagut pilluarit. Ilissilu 2 kronimik kitapiisut ajunngitsuliornermi qujanarujorujussuaq. Tassa massakkut kinamita aallakaatitassiat pingasuinnanngorput maanngaanniit. Ilisarititsinerit marluk kingulliit taavalu naggataarnersiussuugut allatulaaq. Qujanarujussuaq isiginnaarassi, suli naammassinngilagut, ukua angutit piareerput. Kalaallit Nunaat pillugu Maali og VM Aakuju, takanna! Woohoo! Yay! Assammik arsartutigut angutit. Piumagussi maanngarut. Nunamut allamut. Qularin-